faki se tatou ava, e tou te silasila i foi ma tou molimauina e amanaia o le tou faafio mai ma tala mai aao. Ia, Sa Asomua e ma aiga, le tama o le itumalo. O upu o le atunuu e lala Salafai e loma solamea, ua aso faapenei. E i ai foi lou talitonuga, pulipua la vaa pei ua matau mai sa taletale i lenei taeao, ae le mafai ona matou alu loa i fai faafaletolu, tapa se tou faamanuiaga e manuia ai si o matou talatala i le ava ma le faaaloalo. Fea le mea faamoemoe? Ua maea le seu silasila ma le seu maimoa ma ou seu vaai. O aso faapenei leai se matai sona maaleale, pe fia tagata muamua pe fia tagata iloa. E i ai le talitonuga o se leo e polopuipui ai le tatou itumalo leaga e usu tae talanoa aualuma pe faapei ona faatali le faafio mai ma le talameaoao aua le faletupe malosi o le lalolagi, Samoa Commercial Bank. Ai lea o le talitonuga ia tapuai maia ma le manuia. O upu a le atunuu a pula le ato e motu le lauti aua le tatou va nofo ai i lenei taeao. E i ai foi lou talitonuga e tele taeao le lau taeao, tele foi aso le lau aso ua aso faapenei. Talu ai o le amanaia ma le aloaia o se faataulato o le itumalo ua mafua ai ona fai mai le po, o sui lava aua le kamupani malosi e pei ona ou taua. Ona ou manatu lea, ia, tapuai maia ma manuia le tatou itumalo. O lea ua malutauē le tiasa sa maluia, ae atoa i tagi tulaga mamalu o le aso e pei o le fetalaiga i le Maota na fagafua. Ua faafeagai Vigi ma Kapaga, ua faafeagai Segaula, ua faafeagai foi Ulumanu e pei o le upu i le lagimalofie. Lea ua faafio mai ma susu mai o sui vaaia aua le afio i le Pule Sili o le Kamupani Malosi o Faletupe e pei ona outou faafofoga i le taimi ua sola, Samoa Commercial Bank. Ua lauiloa le lalolagi atoa le faletupe mua lea i le tou vaitau a o se matou vaavaai foi i ai i le auaunaga manuia lautele o Samoa. Le mafuaaga na le fai mai le pou o le paia ia Sa Asomua ma Aiga, faautautaga ia Tuuu ma le Aiga Sa Tuuu, le falelua o Tulafale, Fofoga le Alataua, Uta i le Ua ma le mamalu i le Faletolu. Matou faapea lea, faamalo afua ailao ua maua. Lea ua tatou patipati alii soifua ma tatou tafesilafai e pei o le laau o le tamaitai. Ae matou te asuasu vai malu i puega, malie afenoa le tofa e faafiafia le faautautaga. Se lau muamua o se lau matamata, se ataiti o se ava le tuā o se ava le fogatia. Le upu moni ua mativa le punoao ua gaumati le taugaitu. O le suasua vai o le lea ma Siufagaifoa, ia paopaotiti o pagamalie, ia magalo le fugasau ma le atuvaivao, lafo i le Atua ai outou finagalo. Lea ua tea i tua le taupou ma le aualuma a Somua, le latou galuega fai lea. A na epu epu ma ega galuega le tausala ma le aualuma a Somua, kalisole li agafanua. Kau se ipu aua lau susuga le alii Pule Sili o le sui vaai a lea. Kau se ipu aua le paia ma mamalu o le Ofisa i Pulaga Faalupe. Iuvesina sau talatala, kau se ipu aua Sa Somua mai. Se ava aua Tu ma le Aiga Sa Tuuu, Falelua o Tulafale, Fofoga le Alataua, Uta i le Uma mamalu i le Faletolu. Aso pele laulau, ave koe aso mai ai o ke iu ai. Goga la i le ava e pei ona ou taua. A o aso faapenei, fuafua le tagata o te faaigoaina o le foe ae fae i le tau o le ano e tafia i le auau. O le miti ma le falepo na ona fuafua ma faataoto ma faataatitia, fua i ai le tou silasila ma sa latou silasila ma sa matou vaai, ma lalafo i le Atua o Malo, pe tini pe le tau. Aua o le upu moni e le gagavale lau talanoa, o le aso sa folofolo, o le aso sa moomoo pe talia le faataula atu o le Afioga ia Tano o le sui aua le itumalo. A lea ua tatou sisi ma apoliuli atu sa faataupuli, ua fai mai le pou seia tatou talatala, se taimi a muamua se meaalofa e tauaao aua le itumalo lea. Ai lea o le talitonuga le alofa na o le Atua e le faagaloina Afia i si ona vao. Taoto ia e tamasa ona talalelei o le latou fatuaiga tausi lea. Latou te gaseina le poupoua o le agasala. Ae faatu le ililola i saofaga ai le tagata faatauvaa aemaise le faamoemoe o le tatou itumalo ia faoga le vaa mala e fuli le vaa o manu auā le faamoemoe o tatou itumalo o lo o faaalofaina. Le alofa lena o le Atua. Peitai, ne i le oo le lauga i taeao ma faitauina lea o le tatou va nofo ai. Taeao Samoa, apo i outou aao, tuu i o matou lima. Tuufaiaina tala o le vavau e tatou ofu i le malamalama o Keriso, ne le tao le vetavele i mataniu fenei ma le ata. Lua i faleu ma utu agiagi ae tolu i Malaeola ma Gafoaga, a le taeao sili, o le taeao ua tatou feiloai ai. Lea ua faafio mai le paia Sa Asomua ma aiga tou faafio mai, se o tatou talatala, a o se meaalofa se i tauaao, sila mai moa le tatou itumalo ma le tatou atunuu, le kamupani e tuumalia le tuumusu se tatou talosaga atu, auga ma le aso nei ma le faamoemoe i lenei taeao. O Samoa, ou te le talaleu. O Samoa ua uma ona sui le launiu feu i le velega malae a le atunuu. Ua tapula i mavaega, ua tagafa i faia, ua fata foi i aolagi. Leai se matai e te ulumatalauina, ua uma ona atofuli i outou tuaa o ni o matou matua. A o le faamoemoe o lenei aso, o le matou tatalo, le Atua e, tulou ua ou faalavelave a o faitau lau Tusi Paia ma e tatalo. Faamolemole se logo atu a Aperehama tama o le au faatuatua, momoku ifo lava le Malo o faamanuiaga i le lagi. Taoto i totonu o le Maota i Faletele nei aua le matou pale feagai ai i lenei aso. Taoto se pele taoto i moana uli a fulifao, ni kisosia le likai. A fulialo, faatafa loa le tapuitea, faasusulu e le Atua le malamalama i lo outou soifua aso matou ola, ia ua manu mea uma aua le tatou va nofo ai. Ai lea o le talitonuga tuu mai outou finagalo tuu atu o matou loto, tatou fusifusi faatasi le muli o le ola. Tatou faapula fai ma tatou ae i le Atua, tatou laava, ua mai mai soa ma le alofa ma le agalelei o le Atua, soifua manuia le tatou taeao e matou ola. Malo. Ua faamalo le agoa pau i le fale tele nei. Taliga foi e fia logo le leai sa matou lauga, ta lauga lava lea e tasi. Pau lava lea, e le faitau Tusi Paia le Atua. O le Atua e ou le Tusi Paia. Na ona taukaulimau atu i lea tulaga. A o le aso ma le tulaga i le faatupu ma le faatamalii e pei ona aloaia ai o matou faatauvaa, ia ua na o le Atua e sisili ona fofoga i tulaga i le faaeaea o outou faia. E ui lava e le i paau mai lo matou Pule Sili, e ui lava e le i oo mai foi le faatonu o le faletupe, ua na o sui vaaia o le pulega faatonu, directors, pei ona alaala ai le tamaitai nei. Ae faafetai i si o tatou afioaga nei, tusa ai foi ma le talimau ai ma le faataliga o le matou oo mai. O le mea moni lava, o le matou loto e le faaitiitia le agaga faafetai i le Atua. O le mea muamua, ua mafai ona osia i le aso le tatou mafutaga. O le aso o le taeao lea na faapea ona fetalai ai lo tatou Alii Faaola, si fatu itiiti o le a toto i le fale tele nei e amata ai le tatou mafutaga mo isi tausaga e tele. O le matou savalivali mai ma le tatou feiloai i lenei taeao, ia, o lea ua manino le matou vai. Ua e fetalai foi ai i le auga ma le faamoemoe atoa o lenei aso. O le a lava se tulaga e i ai le fesoasoani ua taumafai ai le faletupe, o le amataga. Na ona tau na faapine ai, a o le matou savalivali mai, o le faataunuu lea ua tatala le faitotoa o le faletupe. O le mafutaga ma le feagaiga fou ua osia. Na osi le feagaiga a le Tusi Paia i le va o fanauga Isaraelu ma lo latou Alii i le tulaga i le manuia, ae faapena foi le taumafai mai o le faletupe o le aso, ua osia ai le feagaiga a le faletupe ma le tatou afioaga nei. A o le agaga faafetai sili, ua i ai le tamā o si o tatou itumalo e molimauina. Malo le soifua tu e mitamita foi ma fiafia le toeaina o le a matou atu ma avatu le faamatalaga ma le tala, na afio mai lava lau Afioga e te tali talia ia le foai foi ma le talaula mai o le faletupe e tusa ai ma le faamoemoe. Ina ne i tele sa matou tala, faoa e le tagata le viiga i le tatau ona ave i ai. A o le matou toe upu, faafetai tele lava mo le tali leleia o le savalivali mai o i matou nei o fai ma sui o le faletupe. E tuuaao atu, e tauaao atu foi sa matou fesoasoani faatauvaa e tusa ai foi ma le tusi sa tuuina atu mo se fesoasoani. Pei lava ona ou fai atu, o le amataga lenei o le tatou mafutaga. Ia sau se taimi toe fai se isi upu ma se faamatalaga, ia ae tatou aloava ia aua ua. E ua faalele fulu ai ko sala fai wa solo le pa fa fa le au fai ni anga sa kuku ni pa kuku. Kala fa kali kala kuka fa le lupe sa fa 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 wa ele fa kai kai. Alo ko anga ko ule kai o pe sila sila. Wa le fia mai la wa fia ma le ni pule o fale kupe sa. Ele wa usu fa lo lo le pai ya sa. La ka wa kai le wa ma le fale ko. Doko wa ko le o ma ko sue le ma kala fa le lupe ma le ma le ku ma le marsino. O sa le ani o le a fa le galue. Ue! Wa usina wa fa sa sa. Ulai se kau. Ia, manuia le nuu. Saula faasoaso makumu. Ia na lava lea le Atua. Muamua ona faafetaia le tatou Tama i le Lagi ona ua Ia faaavanoaina lenei mafutaga e tatou te feiloai ai i luma o nuu a tua o nuu. Faafetai foi ua ae se tofa i le faatonu o le Faletupe o Samoa, o Samoa Commercial Bank, mafai ai ona fesoasoani mai ma tuu mai tauau i si o matou itumalo. Ia manuia tele lava fuafuaga uma. Soifua. Le ata lea le Atua, e muamua ona sili ona faafetai i le viiga ua tatou mafuta. O au nei, ou te sau e le gata o se sui o le, o le tatou ofisa o le Samoa Commercial Bank, a ou te sau foi o se tamafanau foi i le afioaga lenei. Ou te sau mai le, le au aiga lea o le au Sa Tupu ma le au Sa Vili. Ia manuia. Ia, ava nei le Atua. E le talitonuga nei faitau eseese Tutuila ma Ape i so talamoga faafalupolu i le filiga o le gagana. Moni au e le faitau Tusi Paia le Atua, a o le Atua leai se a e le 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 pogisa i se mea tatou te faia. O le Tusi Paia na fai e e lava le faatuatua, ia ae faamasino le Atua i mea uma lava tatou te faia. O le ala lena, ia faafetai foi le faafio mai ma tala mai aao ua maualuga i lenei aso ma le tatou vagofie. Ia manuia le tatou faamoemoe i lenei taeao. Ia, ua le Atua, faafetai i lau Afioga i le Pule ma maua se se fesoasoani mo le matou itumalo aua tapenaga foi i taligamalo. Faafetai tele. E talitonu o le a le gata i lenei taimi, ia o le a aoga mo le matou itumalo, tagata uma i totonu, seia tautuana i o ai a alu atu, ia talia. Ia manuia tele le tatou faamoemoe i lenei aso, manuia le tatou itumalo. Manuia le alofa le Atua i lenei taeao fou, faafesagaina uma i fai lona alofa le musuia le Ofisa Sili aemaise le mamalu o le Ofisa. O le ala talosaga a lenei itumalo, ia saga faamanuia le Ofisa i faamanuiaga tetele e ala mai ai i totonu o faamanuiaga i lenei itumalo. Ia soifua ma ia manuia. Le tuua loa e Elia Elisaia. E mai ina ia ave le fanauga a Isaraelu i le nuu e matagofie le laugatasi. A o le lave e fai mai e lafulafua le laufanua. Toe oona lona suavai. Ae mai Elisaia, aumai se tanoa ia te au. Aumai ma se masima. O le aso lea ua taunuu ai le fetalaiga. Leaga fai mai o le fanua sa lafulafua na avea ma fanua e totogo ai laau e le i ola muamua i le amataga o le foafoaga. Ae fai mai o le vai na taumamafa ai Isaraelu i le fia afe o tausaga. O lau foi lea tatalo ma lau aunagi i le Atua, ia faapea ona to mai lagi. Manuia o le afioaga, ae avea lenei faletupe ma punavai e tauasu ai, e mapu ane i ai, e galulue faatasi, aua le viiga o le Atua. Manuia lenei aso i le tatou fesagai. Ia, lau alo lea le Atua, ia pea lou agalelei, ua lalofo maua se faiva masagofie i lenei taeao. O upu o le tusi, sili le manuia o le gata foai nai lo le talia. Ia ma faafetai tele lava, afioga ia Lemalu, ia faamanuia le Atua i lana afioga i le Pule, faamanuia foi le Atua i le Pulega, faamanuia le Atua i lenei itumalo, manuia le tatou aso. Ia fegoa le tatou tafesilafaiga lenei taeao, o le a moto le tatou agatonu. Ua! Ava masusia male ko, mako lo ko makiva le fawa pale kago. Masavali alo ava e kauki, ele ua fia kau kai maka papa. Ua nei le Atua i lana pule faasoifua. O le aso ma le filiga, o le aso ma le mataigatila, o le logo lona tuai. O le aso ma le finagalo o le Atua i lona uiga. E faapena lenei aso i le agaga faafetai i le faletupe SCB, lo outou talia aloaia o se faatalaloa atu o si o matou itumalo. Lea ua makikie ai Tiasa i le aso. Ua makikie foi ma maualuga siitaga o fale o Sa Safua ona o lo outou faaaloalo. Ia alofagia e le Atua ia manuia tulaga uma o faamoemoe o le SCB, o lana Faatonu-sili, aemaise foi tulaga faaaloto ia ma le Matagaluega aua le tautuaina o le tatou atunuu, aemaise foi si o matou itumalo o Vai. Manuia! Talitonu o lea ua maea ona talisoa le iagaufanua ua tapaipu foi lo tatou taeao fesilafai. Ae molimau le Atua i outou faamanuiaga e faamatua le tua aua le Atua ma lona finagalo. O mai ma mua aua le tatou va nofo ai. Leai lea o le talitonuga, na ou nofo atu i le nofoaga o Togafale. Se taimi muamua, foi mo so matou leo i le ava ma le faaaloalo le faigamalaga i le tatou va nofo ai, le ava ma le faaaloalo. Ia. Toe momoli le faamalo ma le faafetai i le paia i si o tatou afioaga nei, afio Asomua, ia tupu ma ee ma tamalii, tainane foi faleupolu o tofiga, tusa ai foi ma le ava faatupu. ava faatamalii. Lagona foi le faatauvaa o matou tagata. Sa leai se manatu o se tulaga faapea e i ai le aloaia o le... Ae ui i lea, ia, viia le Atua i Lona agalelei ma le alofa. Mafai ona tatou toe feiloai ma na tatau soifua, luma o nuu ae le o tua o nuu, vaelupe maua ae le o vaelupe saa. Molimau foi le vaai o lo o faapena o maualuga le aoina o le soifua maloloina i a outou afioga. Ia ona faatai lea o si a matou faamatalaga e faapenei, a o pea ona faailo o matou tagata. O le tuafafine i le la itu o Leota, Leota Susana. O ia lea o le loia faaaogaina e le faletupe. O ia foi lea o le director o le tatou faletupe. Ia ona sosoo mai lea i ou tafatafa nei, o le sui pule sili lea o le faletupe. O ia lea o Jordan Aliki. O ia o lo o tauaveina le tofi sui pule o le tatou faletupe. Ia, o lou nei tagata faatauvaa, o le tagata foi o le pulega, o au o Fuimaono Vaea. O lo o vaaia le tulaga tau technology atoa lava o le faletupe ma systems uma o le faletupe. Ia, o matou tagata ia. Ia ona oo mai lea o se faamatalaga e faapenei, e faamalulu atu i le paia i le afioaga e tusa ai ma le le oo mai o le tama. Ae ua faapena ona na ia talatalanoa mai ae matou te le i omai, momoli tele ona alofaaga. O lo o momoli mai la alofaaga o le malu. O lo o faapena foi ona aumai lana faamaluluga ona o le tulaga i le lisi o fonotaga o lo o feagai ma ia, o le ala lea ua le mafai ona paau mai. Ae ia finagalo malie si o tatou afioaga nei foi, e leai se agaga e vaai maualalo o ia i le tulaga i le le oo mai, ne i te i ua i ai se fuaitau faapea ua vaai faatauvaa i le talosaga, ua ala ai ona le oo mai. Leai, ua le sau le toeaina, ua matou omai uma lava matou o le pulega. Faapea foi ona aami le susuga i le director ina ia faailoa mai i si o tatou afioaga e amanaia tele le toeaina i tulaga i le mafutaga na usia. O foi lea i tua o se faamatalaga, pei ona taumafai atu se taimi ua sola, o le amataga lenei o le tatou mafutaga, o lana lea poloaiga, o lana lea faamatalaga sa fai mai, ia faailoa i si o tatou afioaga nei, ua i ai le lagolago a le faletupe i tulaga i atinaega eseese, ia ma tulaga i pisinisi, o a lava tulaga o lo o taumafai ai si o tatou afioaga, ia o le a faapena ona tatala ma matala pea ia lo tatou faletupe, e o atu e soalaupule ma talatalanoa. O lona agaga foi momoli mai, e lelei lava le o atu taitasi, ina ia responsible lava tagata ia i sana ia talosaga po o sana ia atinae e fai, ae le faagata ai le talosaga lautele a si o tatou nuu po o le afioaga. Ia, e pei o nai vaega ia e fia faailoa pea lona naunau ma lona manatu mai foi i si o tatou afioaga. Ia faatai lea o so matou leo e faamalulu atu tulaga i le meaalofa ua saunia nei, ua saunia e le faletupe e tauala mai i le susuga i le Pule Sili, e $5,000 le tala e amata ai le tatou mafutaga e tuuina atu fai meaalofa i le e tusa ai ma le tusi talosaga sa tuuina atu. Ia, ma lana faamanuiaga mai ia manuia tele si a tatou afioaga. Ia manuia foi ia tulaga tofi, manuia foi seia o tatou tama o le itumalo ta te mitamita foi ia i ai pe a molimauina i luga o upega tafailagi ia ma auala faasalalau i lona foi sao i le atinaeina o si o tatou nuu. Malo faafetai, faafetai le feagai ai foi ma le atinaega lautele o si o matou atunuu. Ia faatai lea o sa matou upu ma se faamatalaga e tusa ai ma le feiloaiga i lenei taeao, ia ma le tatou mafutaga. Ia e faamalulu atu, ua na o siisi eleni faatauvaa lea e le tauia le galuega, e le tauia foi le tulaga i le va nonofo ai. Ae o le a avatu i ina i lau tofa, lau fetalaiga i lenei taeao, e polo faasoa leaga e te masani i lea vaega o tusa ai ma le tatou mafutaga, ia aemaise foi ava faatali o lenei aso ma le tatou feiloaiga. Ia, ona ua pau lava o se mea ua fai foi o matou faatauvaa o gafataulimaina i lenei itula. Ia, o sa matou upu lea ma sa matou faamatalaga lea, agalelei le Atua. A sau le tumuli, ia faapena ona i ai lona agaga i lenei itu o si o tatou atunuu. Maua le tofa ma le faautautaga aua le tausiaina o le paia i aiga ma paia i tamalii. Ia maua foi le soifua laulelei o tatou tapaau, ia faapea foi le mamalu ma le paia o si o tatou nuu nei, aua le atinaeina o si o tatou nuu. Ia ae ola le faigamalaga a le Samoa Commercial Bank i le alofa o le Atua. Faafetai. Ia. Malu e tatou malo, sa Tumua mai, sa Fuku, Tulafale, Alataua, fai uma le mamalu Faletolu, faafetai taeao. Tatou mafuta, ona e taua tumau, faapea oe fai ma toka mulimuli o le Afioga i le Alii Pule ia Lemalu, le afio mai e Pulenua, Director, e lea o fai ma toka mulimuli o le paia maualuga o lenei itumalo. Momoli atu le faafetai tele, malo le agalelei, faafetai le agalofa. Ia, o upu lava foi a le itumalo lenei, vaaiga manatu o le a tou sii fale o Sumua i le mauga i lenei taeao ma lenei aso. Aumai le finagalo o le Alii Pule, ia, ua osia le tatou feagaiga i lenei aso. Lenei aso. Aumai foi lou finagalo i mea uma o le a tatala faitotoa, faalava ni atinae a le itumalo lenei, ia, lea ua faataoto mai alafua. Lava ua afio atu ma tala atu ao, ia, e i ai se faamoemoe o lenei itumalo, ia, i atinae taua. Masalo e malamalama lelei le Afioga ia Lemalu i le tulaga o atinae moomia e le itumalo, ia aemaise foi le faamoemoe o le tagata le Malo, ia, a o le itumalo, ia, mo le taligamalo o le afio mai o le Tupu o Peretania, ia, i le faamoemoe i le masina o Oketopa. Ia, ae talitonu ua lava lenei seleni e amatalia ai a matou galuega, ina ia faaleleia atili, ia ma faamatagofie ai lenei itumalo, ia lelei lana tapenaga mo le taligamalo. Ia, ia lou leo e momoli le paia maualuga, faafetai tele lava, faamalo le teu, faamalo le alofa, faafetai le agalelei. Ia agalelei mai le Atua i tulaga tatou taumavae. E na ona agalelei e pai atu lo outou soifua ma le ola, ia, aua foi isi tiute faatino mo galuega, ia, i lenei aso mulimuli o lenei foi vaiaso. Ia agalelei foi le Atua ia afio atu nei, afioga i Tupuola, ia Tanoa, ia Tupuola, afioga foi i le alo o Kaleta, agalelei le Atua i lenei itumalo. O a uma faamoemoega, e ua fuafuaina, e lelei lona agalelei. Sa outou toe feiloai i se aso ma se taimi, ia atonu o le a outou silasila mai, o le a matou auauai atu e amata ni matou talosaga, ia. A o le isi mea muamua faamolemole, o le a matou atu foi se matou tusitupe, ia, taatia ia red tapes foi ia, ia aua ne i toe tautele ni mea lea ua aafia atu lava le fai o le matamua lea e sainia le matou tupe, ia, faafaigofie lea o matou fuafuaga. Ae lea la matou faigaluega ua i le matou tusitupe lea. Agalelei le Atua i lenei aso. A toe feiloai i se aso ma se taimi manuia, ia, viia le agalelei. Soifua, soifua ma ia manuia. Sa ou nofo i le nofoaga o Ulufale, o le mafuaaga ua ou molimauina le afekasi o O le fuesiga i le fuesiga o le malelega aua aso faapenei. Faalava le amoa i se matou leo faafaututonu o tumalie le saunoaga tama o le itumalo ma le feagai ma lau Afioga i le Gafatasi. Ae le o le talitonuga se i taumafai mai se faamanava alofa i faauma ai lo tatou puleava ma le faaaloalo. Sa tatou le po se tatou. Faamolemole. Lau Afioga i le Tofi. O le agaga tonu lava lea o si toeaina e omai e tatala le tusitupe. Ia, a o le mea sili la lea la matou o nei ma ave, ia, o saunoa le tama o le itumalo, ia ae molimau uma ia a Sa Somua ma le o lea la aumai e tatala le tusitupe. Ae manaia foi lena e le toe tau o mai na o le transfer sao ifo lava pe a toe i ai sisi talosaga. Momoli mai foi le faafetai tele o si toeaina i le galuega matagofie i luma le auala i le faapaepae atu.